rohepööre, digipööre, inimeste heaolu loov majandus, Euroopa olulisuse kasv maailmas, euroopalike väärtuste demokraatia arendamine. See pole lihtsalt üks eurobürokraatik sõnamäng, vaid Euroopa komissioni prioriteedid. Juureb direkt Võru podcastide saade Eurovõru püüab tuua lähemale teemad, mis tunduvad kaugede Brüsselist, kuid tegelikult puudutavad meid kõiki. Räägime ühtse Euroopa prioriteetidest Võru maakonna võtmes. Oma muud. Tervist taas, head kuulajad. Aitäh, et olete veel meiega. Eelmises episoodis jäi meil diskussioon väga põnevas kohas pooleli ja sellepärast oleme me siin tagasi, et rääkida sellest, kuidas siis demokraatia toimib siin ja suuremas maailmas. Et kui me toome võrdluseks siis Euroopa, kus meil on demokraatia, süsteem toimib enamasti, küll aeglaselt, aga noh, see on demokraatia paratamatus. Ja siis on terve muu maailm, kus on väga palju segadust, demokraatia eksisteerimist, näilist eksisteerimist ja mitte üldse eksisteerimist. Et kuidas nagu tuua demokraatiat lähemale neile inimestele, kelle jaoks on see just kui olematu? Mm-hmm. Sa rääkisid eelmises episoodis oma kogemusest Lõuna-Ameerikast, eks ju, et kus sa nägid, et noored peavad tegelema oma igapäeva ellujäämise küsimustega ja võib-olla nendel ei ole üldse võimalik mõelda nende väärtuste peale, mille üle meie siin võib-olla arutleme, eks ju. Et selle võrdluseks siis nagu teisest maailma servast, kes me räägime Põhjamaadest, et kus näiteks see selline Põhjamaade heaolu riigi mudel on üles on rajatud või põhineb sellele, et just nimelt, et kõigil noortel on võimalik hea ligipääs haridusele ja just nimelt, et anda kõigile võimalikult võrdne startipositsioon, et kui me mõtleme, eks ju, kuidas Põhjamaad on maailma areenile pildile jõudnud, nad olid väga pikka aega ju täiesti ääremaa, selline teise järguline nii-öelda muldonnides elavad inimesed, aga erinevatel siis asjaoludel tekis nii-öelda tõus ja kuidagi selles maailma nurgas õnnestus see ühiskonna areng rajada selliselt, et tõesti tagada kõikidele noortele inimestele võrdne ligipääs haridusele ja sellest nagu hakkas siis tegelikult ka see riigi õitseng nagu pihta, et see võib olla nagu heaks kontrastik sellele, et noh, et mis on olnud need erinevad valikud, erinevad võimalused erinevates maailma jakutes ja need teekonnad on olnud hästi eri ilmelised, mis iganes, eks ju, need on need põhjused ka siis olnud. Nii et noh, me nagu saame nagu vaadelda need erinevaid trajektoore, et kuidas on riigid, kuhu on nagu jõudnud. Aga samas võib öelda, et Skandinaavia inimesed on ise selle tee valinud, aga tegelikult piirkondades, kus demokraatia kas näiliselt on või ei ole üldse, seal inimestel just kui nagu pole valikud. Noh, Lõuna-Ameerika erinevad riigid on suurepäraseks näiteks sellest, et on süsteem, seal siis toimub presidentaalne demokraatia enamasti, ja tegelikult ikkagi inimeste hääl pole esindatud ja neil ei olegi tegelikult valikud. Valik on kas halb või veel halvem sisuliselt, mis loob nagu väga sarnase paraleeli näiteks kommunismile või fasismile, mis on samuti läbi käinud ideoloogiad, noh, samuti nagu demokraatia, mis on nagu leidnud kinnitust läbi ajaloo, et need ei toimi. Et mida siis teha nende inimestega, kellel ei olegi seda valikut, kellel ei ole oskust isegi mõelda, et neil võiks valik olla. Mm-hmm. Kes ei tea, et see teistkune variant on olemas, nad ei oska seda just ka nagu tahta. Ja, et ei ole kindlasti rahvusvaheliste suhete ja nende piirkondade hingeelu ma ei tunne, nii et siin ma ilmselt see oli jään sulle vastuse võlgu, aga mis ma võib-olla saan nagu tuua nagu selle seose meie endi väljakutsetega, et tega me ju mõnes mõttes oleme praegu silmitsi selle olukorraga, kui sa küsisid, et meil on just kui meie siin maanurgas oleme teinud selle valiku, et just kui see demokraatlik ühiskond on see, mis on ainuõige ja sobiv ja samas siiski need teised valikud, mis on kuskil teistes piirkondades, mis iganes põhjuste ja ajalooliste sündmuste käigus nagu tekinud ja kujunenud, et mõjutavad ikka, et hästi selgelt tuleb see välja, näiteks kui me räägime kliimateemadest, et väga sageli ollakse ka selliste kliimapoliitika, Euroopa kliimapoliitikate suhtes kriitiline just meil Euroopas sees, et mis kasu on sellest, kui siin mina Võrumaal
sordin meeleheitlikult oma prügi viide erinevatesse kategooriasse ja kui samal ajal Bangladeshis on nagu meeletud prügisaared, prügilinnad on üle prügistatud ja reostatud ja keegi neid seal ei sordi ja see prügi on lihtsalt seal maas, eks ju, et sellel on ju meeletu kliimamõju, et kas sellest, kus mina siin sordin on siis midagi kasu, et noh, me näeme nagu seda, et kuidas need erinevad maailmad ühes mõttes nagu saavad kokku nendes globaalsetes probleemides ja teisest küljest on juba raske neid probleeme kuidagi ka püüda need, noh, nagu lahendada või nendega tegeleda, sest just nimelt, et need ühiskonna korrad on niivõrd erinevad ja ega seal nagu häid lahendusi ei ole, et me teame ju ajaloost, et need katsed just kui jõuga seda demokraatiat kuhugi viia, need ei ole õnnestunud. Lõuna-Ameerika on suurepärane näide sellest. Ja, et me näeme neid konflikte, väga paljud maailma konfliktid on ju tegelikult selle pinnalt nagu tõusnud, aga paljud sõjad on selle pinnalt nagu tõusnud, et ega siin ilmselt seda arutelu ilmselt tuleb kellegi teisega, et nendesse nagu sellesse anatoomiasse, eks ju nagu uurgitseda, et mis seal taustal on, aga jah, et see on mõnes mõttes see dilemma või paradoks, mille ees me seisme, mis nagu samas jälle, ma küsin sinu eest, et mis sa siis nagu vastad sellele kriitikale, et kas me peame siin Võrus prügisortima samal ajal, kui Bangladeshis on tohutu nii-öelda prügireostus? Oh jaa, kindlasti. Selles mõttes, et noh, kui me võtame nüüd Eesti ja Bangladeshi võrdluseks, siis on olemas arenenud maad ja arengumaad, aga arenenud maad toimivad ainult sellepärast, et on olemas kuskil arengumaad. Nii et tegelikult meie lükked, meie nagu mõtteviis siin mõjutab nagu väga palju sealset elu ka. See algab juba sellest, et kas ma lähen poodi ja kas seal on nagu mingisugune kleit, mis on Bangladeshis tehtud ja kas ma siis selle ostan või ei osta. Ja kõik sinna juurde see mõjutab, et kõik on nagu omavahel seoses. Ja just sellepärast, et kõik on omavahel seoses, võikski nagu demokraatiat ka tegelikult inimestele noh, kas siis nagu tutvustada, et kui on juba ajaloos proovitud seda, et jõuga peale lükata, et noh, see ei toimi, et kuidas leida siis selline inimlikum viis nende inimeste igapäevaelu parendamiseks, sest tegelikult nad ju ise ka pole rahul sellega, kui nende piirkondades demokraatia ei eksisteeri või ei toimi. Nad saavad ise ka sellest aru, et mingis mõttes ongi ainuke õige tee selleni, et ühiskond toimiks demokraatia. No jah, et ka see on see, kuidas meie seda maailma nagu tunnetame ja meie jaoks on see selline kõige arusaadavam ja mõistetavam viis, et väga raske võibolla on ka meil mõelda ennast argentiinlaseks, afgaaniks, kelleks iganeseks ju, et kuidas see taju ja tunne nagu sealt poolt vaadates nagu on, aga sa tõid nagu hästi välja selle oma nagu need tarbimise nii-öelda valikud ja siin jälle tulles tagasi noorte teema juurde, mis ju meie selle taskuhäälingu nii-öelda piti on, et noored on selles oluliselt tublimad ja paremad, ma arvan, kui keskealised ja vanemad inimesed, et läbi selliste tarbija valikutega nagu mõjutada seda ja oluliselt ma arvan ka nagu kindlemad oma väärtustele ja valikutele. Ma tean, et sina näiteks, eks ju, ei kasuta plastmesambarja, vaid sinu väga igapäevased valikud on väga tugevalt seotud sinu nende väärtustega. Et see on see, mida ilmselt ka vanematel generatsioonidel on nagu noortilt õppida. Siia ma lihtsalt juurde kommenteerin veel, et mul enne jäi natuke vist endal mõte pooleli, et kui see minu valik, et ma ei osta seda Bangladeshi kleiti või jääbki niimoodi, siis ei ole ka nagu vaja seal seda kleiti toota. Just. Ja tegelikult need prügimäed jäävad ka olemata. Et, ja noh, siis võime siin meie prügi sorteerida ja seal on prügimäed olematud. Ja, et noh, et see on see sama, et meil on nagu ühiskonnad nagu põimunud, et meil on nagu majandus, eks ju, ja valitsemine ja kõik need erinevad sfäärid eksisteerivad koos, eks ju, üksteist mõjutavad, et ja need on nagu mõtlesin, need on need kaudsed hoovad, millega me tegelikult saame ka mõjutada seda, et milliseid otsused teevad meie poliitikud, et meie kodanikena ka näiteks millised on meie tarbimisharjumused, väga, väga saame mõjutada sellised ühiskondlikke ootusi ja eks sellele ka poliitikud reageerivad, üldiselt poliitikud ei ju liiga kaua ei saa teha selliseid valikuid ja otsuseid, mis nagu rahva selliste ootustega vastuolusse lähevad. See juhtub siis, kui me elame demokraatias. Aga kui seda nii ei ole, siis sisuliselt ei juhtu mitte midagi.
läheb elu edasi nii nagu varem. Ja. Ja. Aga siin ongi Euroopa Liit oma selliste väärtuspõhise toimimisega ka, eks ju, et meil on nagu seadused, millest me lähtume ja on ka mingid baasväärtused, eks ju, mis on ka nende seaduste ja meie koos eksisteerimise aluseks olnud, et see on tema ühe poolt nagu tugevus ja nõrkus, et me peame tegelema nii sellega, kuidas me ise siin sees toimetame ja samal ajal me väga hästi saame aru, et me ei saa toimetada kuskil kapslis isolatsioonis, et me oleme väga selgelt mõjutatud kõigist ümbritsevadest, mis on nii vahetult meie piiride taga, aga mis on ka kaugemal ja eks siin ka otsitakse ju neid meetodeid ja viise, kuidas siis võimalikult valutult siis ütleme siis niimoodi suunata seda üldist nagu globaalset arengut ja kuidas siis neid teemasid ühiselt siis globaalses mõttes nagu lahendada või nendega tegeleda, aga nagu ma ütlesin, et siis see on täiesti järgmise podcasti teema. Tõepoolest. Ehk siis läbi tarbimise, läbi igapäeva eluotsuste saab mingis mõttes mõjutada seda, kuidas demokraatia levib ja kuidas meie väärtushinnangud siit kanduvad edasi. Kas see on just ütlema, kuidas demokraatia levib, aga põhimõtteliselt, kui me räägime sellest osalusest, eks ju, et kuidas inimesed ühiskonnas osalevad, läbi millist võimalust, et üks on tõesti see, et me käime valimas, hästi sellised selged protseduurid ja teised on need niiksed nagu kaudsemad mehanismid, eks ju, ja ma arvan, nagu üha rohkem ja rohkem ja üks need sellised kaudsemad mehanismid tulevad nagu selles mõttes pildil, et me nagu taipame ära, et okei, seal on need asjad, eks ju, et meie teadmised lihtsalt niivõrd palju järjest paranevad, et ja me näeme seda suurt kompleksust, mis nendes küsimustes on, aga mis ei tähenda, et see teeks meile asja kuidagi lihtsamaks. Aga ma arvan, tuleviku poole vaadates pigem küsiks sinult, et kuidas sina näed, et kui sina oled ühel hetkel see keskealine inimene, et ja sul on olnud võimalus ju tegelikult ka juba praegu mõjutada omal moel, kuidas ühiskond areneb oma valikutega, oma teeme, et milliseks sa näed, et see teekond kujuneb, et millised on meie ühiskonnad siin näiteks 20 aasta pärast? See on väga sügav küsimus. Ma arvan, et ühiskond on kindlasti teadlikum. Ma kujutan ette, et mitte kunagi pole olnud teismelised juba nii teadlikud mingites põhiteadmistes üleüldiselt, kui me räägime nagu globaalsetest teemadest. Jah, kindlasti seda, aga samas ma tunnen nagu hästi palju vastuolusid sellega seoses, et me oleme ikkagi esimene põlvkond, kes on nagu üles kasvanud nii-öelda nutiseadmetega ja kelle jaoks on nagu kõik nii kättesaadav ja niivõrd loogiline, et kas see läheb nüüd edasi, et see areneb veel rohkem edasi või hakkab varsti tekima taandareng, sest siiamaani oleme kogu aeg nagu arenenud ja arenenud ja arenenud muidugi erinevalt piirkonniti ja mis nüüd saab. Ja ma lihtsalt ei kujuta ette, millised saavad olema suhted nende inimeste vahel, kes elavad sellises demokraatlikus ühiskonnas ja inimeste vahel, kes elavad seal kuskil kaugemal ja ei tea sellest nagu midagi. Et kui ma elasin Argentiinas, siis ma rääkisin mõne kohaliku noorega sellest ja kui ma rääkisin oma tulevikuplaanidest, et kuidas on plaan ülikooli minna ja võib-olla isegi nagu maailmas muuta, siis nemad nagu vaatasid mind suurte silmadega ja mõtlesid, et see on mingisugune esimese maailma privileeg. Meie sellist asjade peale ei mõtle. Et kuidas nagu hakkavad koos toimima siin ühisel planeedil need ühiskonnad, kus on nagu ilmselge see, kuidas nagu asjad toimivad, sest kõik on nii kättesaadav, kõik on nii lähedal, kõik on loogiline, haridus on hea, koos nende ühiskondadega, kus on juba kõik praegust tegelikult nagu kaose ääre peal. Lisaks veel juurde nagu arvestada see, et meil on kliimakriis, meil on sõjad käivad maailmas, et kas siis üldse on midagi alles. Et minu arvamus tegelikult pole eriti optimistlik tuleviku osas, kuigi võib-olla see ei ole üldse hea, aga... No jah, sest ja praegu see tehnoloogia areng on teinud võimalikuks ka seda aru saada, kui erinevad need inimesed erinevates maailma nurkades oma elu, ütleme siis tingimuste mõttes näiteks nagu sa kirjeldasid nagu on ja oma aru saamade mõttes, et see tehnoloogia areng ühe poolt on meid väga palju ühendanud, teinud maailma väiksemaks ja teist poolt nagu loonud seda taipamist, et vau, et
okei, et siin on need asjad hoopis selliselt ja toimitakse hoopis selliste põhimõtete järgi ja hoopis on sellised probleemid, et see on nagu see need uus reaalsus, nagu ma ütlesin, et see et demokraatia on kogu aeg olnud silmitsi erinevate ajastute probleemidega ja ma arvan, see on näiteks see üks probleem, et kuidas me tuleme toime selle infoühiskonnaga, kus meil on nagu tohutud kiired ühendused, mis aitavad inimestel olla kontaktis üle maailma ja tegelikult tekitab ka seda nagu ootust või soovi, et okei, et kui ma näen sealt ilmselt kuskilt ekraani pealt, et teises maailma nurgas noortel on sellised ja sellised võimalused, et aga miks mul ei ole, et miks ma pean käima ja võitlema siin igapäevaselt kõhutäie eest, eks ju, et eks ta tekitab ka mingid uusi nagu dünaamikeid selles ühiskonnas, et põnev. Jaa, aga võib-olla just tekib selline maailm, et kus kõik need inimesed tahavad siia demokraatlikusse ühiskonda tulla, siis võib-olla ka ei ole kõik hästi, sest kui kõik inimesed tahavad siia tulla, siis on nagu jälle teistmoodi krah. Mm-hmm. Rändesurve ja rändeprobleemid on ju täiesti jälle omaette suur probleemide pundar, eks ju isegi võiks öelda, et üks on see, et inimesed tulevad lihtsalt nagu parema elu juurde, lihtsalt on see, et neil lihtsalt hävinevad need elukohad, kus nad võib-olla isegi tahaksid edasi elada, aga neil need elukohti lihtsalt ühel hetkel ei ole ja mis me siis teeme, eks ju, et kas see territoorium, kus meie oleme, on kus väga hästi meil see nagu privileeg olla siin, et kuhu maani me seda privileegi oleme õigustatud nagu kasutama ja mis hetkel me peame tegelikult mõistma, et me võib-olla peame võtma ka nagu laiema vastutuse. Just, et kui meil on see privileeg siin olla, siis las selle privileegi pealt me ei saaks nagu liugu lasta, et peaksime mõtlema nagu suuremalt sellele. Ja kuidas oleks nii, et siin ei tekikski sellist probleemi, et seda kuskil ei algakski. Mm-hmm. Aga kui palju noored räägivad sellest teemast, kui palju nagu te arutate just kui sellest tulevikust, mis nagu sa ütlesid, on pigem nagu tumedamates toonides, igapäevaselt, siin samas Lõuna-Eestis? Ma arvan, et tulevikust on alati keeruline rääkida. Et tihti peale on palju lihtsam nagu nii-öelda rääkida tagantjärgi, rääkida minevikus see, kuidas on midagi tehtud. Ja tegelikult väga paljudel inimestel on üldse selline mentaliteet, eriti just noorte seas, et tuleviku ennustamine just kui nagu see pole edasiviiv, see pole mõistlik, sest mis väärtus sellel on. Nii et tegelikult inimesed ei mõtte selle peale eriti. Vähemalt see on see, mida mina olen tundnud. Aga võib-olla peaks. Jah, et meil on koolis ajalugu, aga meil ei ole tuleviku lugu, eks ju. Ja ütleme, tulles nüüd võib-olla nagu lähemal minu enda keksu erialal, et mis on nagu innovatsioon, siis innovatsiooni puhul on üks hästi selline oluline komponent on just nimelt nagu püüda mõelda ettepoole, et mis on see olukord, mis me tahame, et oleks tulevikus ja siis, et kuidas me tegutseme selle soovitud tuleviku olukorra nimel siis kuni tänaseni. Ehk et põhimõtteliselt see baseerub sellisele eeldusel, et tulevik ei ole ette määratud, vaid meil on võimalik oma tänaste valikutega mõjutada seda, milline see tulevik saab olema. Et võimalikud on väga erinevad tulevikud ja päris palju on ka meie endi kätes seda, et milliseks selle siis lõpuks siis kollektiivselt kujuneb. Nii et ja räägitakse, ja mitte ainult räägita, vaid et ma nüüd jään sulle täpse vastuse võlgu, mis on see riik, aga kuskil seal nii-öelda Aasia pool, on, kus on, ongi nii-öelda tuleviku muuseumid, et kus juba püütakse nagu luua väga palju nagu selgemaid nagu visioone, et milline võiks tulevik olla selleks, et me tegelikult oskaksime paremini ka täna neid valikuid teha, sest et kui me kogu aeg nagu juhime seda autot just ka nagu tahavaate peeglist, eks ju, siis on nagu väga väga raske nende eesolevate käänakutega ja takistustega toime tulla, sest ta kogu aeg nagu baseerud sellele, mis on nagu tagapool olnud, aga palju raskem on nagu just seda ette vaadata, mis tähendab, et ka see on selline valdkond, kus nagu ühepoolt nagu teadus areneb, et millised on need meetodid ja teispoolt eks ju nõuab see hästi palju ka sellist eksperimenteerimisjulgust, et mis on ka selline, ka räägitakse demokraati innovatsioonist, mis siis ongi see, et kuidas me juba täna katsetame erinevaid meetodeid, mis võiks meil aidata nagu selles muutuvas maailmas kohandada ka selliseid, neid samased
koos eksisteerimise arutelu protsesse, et me jõuaksime siis tõesti selliste otsuste ja valikuteni, mis võib-olla nagu tänastes tingimustes noh, kuidagi paremini siis kajastab seda konsensust või seda, et just, et pigem nagu ka need meetodid, et me tea, on ju väga palju erinevaid tehnoloogilisi uusi lahendusi tulnud, nagu me enne rääkisime, aga ka sellist nagu teadlikustest, et ühelt poolt on nagu see, et me peab see struktuur ise muutuma ja kaasas käima ajaga, mõtlesid, et noh, et kas me teeme sellise külakoosoleku või noh, ütleme või ja sellise kodulehel oleva ankeedi versus, eks ju, et me kasutame mingisuguseid andme töötlemise ja andmeanalüüsi võimekusi ja mehanisme, eks ju, et aga et noh, selle kõigeline jõud, et noh, et kuskil peab neid katsetama ja testima, eks ju, et kuidas me nagu avastame neid uusi võimalusi, et neid kohtasid peab ka hästi teadlikult ja neid võimalusi peab nagu kavandama. Et need ei juhtu ise enesest, et selleks peab looma selle ruumi ja motivatsiooni, et miks keegi peaks tahtma, miks noored peaksid näiteks tahtma ja eksperimenteerida mingite uute viisidega, kuidas oma hääl kuuldavaks teha, et kuidas sa lood tegelikult seda initsiatiivi, motivatsiooni ja annad need võimalused ja tingimused ka, et okei, noored eksperimenteerige, et siin on nagu, me aitame teil seda ruumi luua ja tekitada, kus te saate siis otsida tegelikult neid tööriistu, mis teid võibolla siis tulevikus aitaks seda demokraatlike protsessi ellu viia. Suurepärane. Mul on selline tunne, et siit on nagu raske midagi edasi küsida, sest just kui praegust võikski lasta nagu sellel informatsioonil settida, et mõelda läbi ja siis nagu liikuda just nende sammude suunas. Et võibolla ma olen jätnud midagi hästi olulist mainimata või küsimata, et kas sa ise tahaksid mingid teemad siia nüüd lõpetuseks püstitada? Ma arvan, et ma ei taha midagi püstitada, aga ma tahan üle kinnitada seda sinu enda tunnetust, mis sa ütlesid, et sa tunnetad, et noored võib-olla rohkem pööravad nendele teemadele tähelepanel ja on teadlikumad, et minu isiklik kogemus oma isiklike laste ja isiklike noorlastega, eks ju, on üsna see sama, et ma mõtlen ise ennast sellises 18-20 aastase vanuseks, siis need küsimused, millega mina maatlesin, on nagu hoopis teised ja võib-olla hoopis nagu, noh, muidugi jällegi aeg oli teine. Äkki oskad mõne näite tuua siia illustreerimaks tänapäeva kuulajatele? No ma arvangi, et need samad küsimused, et üksest nagu eksistentsiaalsed küsimused ikkagi ka, et kuidas nagu toime tulla, et kuidas toime tulla ka selliste noh, hästi levinud praegu see vaimse tervise, eks ju, teema, aga ka tegelikult kuidas osata näiteks õppida, et ma ei oskan nagu kunagi küsida seda küsimust, eks ju, et kuidas olla teadlik näiteks õppida, lihtsalt võtad raamatu ja kuidagi õpida, tuleb välja ei tule, aga et noh, pidi tegema ja keegi sellele tähelepanu pöörnud, et see, kuidas nagu osatakse nagu minna nagu detailidesse ja märgata nagu juba nagu selliseid nagu mingite süsteemide nii-öelda struktuure seal all, et kuidas mingid asjad juhtuma hakkavad, et see on nagu täitsa nagu hämmastav, eks ju, et see on nagu väga tore, et mul on pigem nagu selline optimistlik meelsus tulevaste generatsioonide poole vaadates, et jah, et ma jagan seda muret üldiselt tuleviku, maailma tuleviku pärast, et see ei paista liiga helgetes toonides, aga ma arvan, et seda tasakaalustab just nimelt need uued põlvkonnad, kellel on hoopis teissugused võimekused ja teissugused oskused ja võib-olla ka mingites asjades ka see need väärtushinnangud kuidagi niimoodi nagu kombineeritud nende võimalustega, mis annavad nendele hoopis nagu vägevamad tööriistad seda suurt laeva siin suunata selles suunas, et ikkagi me kestaksime. Nii siis on paslik öelda, et mõistuse piires on natuke mõistlik mõelda tulevikust, natuke protesteerida kui vaja, käia valimas kindlasti. Kindlasti. Kirjutada arvamuslugusid. Ja. Ka see on üks väga huvitav meedium. Ja ma arvan, et ka tegelikult väga okei on tõesti postitada seal sotsiaalmeedias oma arvamusi. See kõik on tegelikult kasuks, et kui sul on mingid teemad, mille üle sa tunned, et ei saa mitte vaiki olla,
et siis julgelt sõna võtta ja tegelikult igapäevaselt treenida seda arvamuse avaldamist ja arutelu. Et seoses selle arvamusartikliga ma kohe nüüd lisaksingi siia nagu oma loo, et see on ju väga tore, kui lugusid kirjutatakse, kui seda kirjutavad noored ja kui tegelikult meediumid nagu võtavad neid kuulda ja avaldavad. Et mina ka umbes 8-9. Klassis kirjutasin sellise kultuuriteadlikkuse teemalise artikli, mis siis avaldati ja vastukaja, mis ma selle eest sain, oli nagu äärmiselt nagu kurb, kui võiks öelda isegi nagu nukker, et minu arvamusloal oli 250 kommentaari, mis noh, kindlasti võiks näidata seda, et inimestele läks see korda, et nii palju oli lugejaid ja et mina nii noore inimesena kirjutasin, siis tuli selle peale nii palju vastukaja. Aga sisuliselt kõik need kommentaarid olid stiilis, et ah, sina noor ei tea veel midagi ja mida sa üldse meile siin õpetad ja kuidas üldse nagu võib mingi sellise noore kogenematu inimese nagu juttu kuskil avaldada, et see ei kõlba ju kuhugi, et kas sellist riiki me tahtsimegi või et kas selle jaoks me saimegi 30 aastat tagasi vabaks, et nüüd selliste teemadega tegeleda. Ja isenesest nagu süütu artikkel, kindlasti ma näitasin ka seal oma arvamustega ja nagu tõstatasin mingisuguseid ühiskonna probleeme, aga nagu ei midagi sellist nagu näpuga näitavad, aga kommenteerijateks keskealised inimesed, kes nagu just kui vaatasid probleemile nagu ülevalt alla või kuidagi sellise ülevoleva tooniga, et sa ei tea veel midagi. Ja see siis loogiline, et noortel polegi motivatsiooni kuskil sõna võtta, arvamusartiklit kirjutada, öelda midagi, sellepärast, et nii kui nii nende arvamus ju ei loe või et seda ei saa tõsiselt võtta. Ja, et ma olen hästi kurb tegelikult sellised näiteid ju kuulata ja mõnes mõttes see peegeldabki seda, millest me siin varasemalt oleme rääkinud, et meil ei ole väga head arutelukultuuri, tavasid, norme, et me väga hästi ei oska seda alati teha ja see on nagu üks näide, mis seda nagu viitab, aga ma arvan, et ma väga loodan, et see on ikkane väljasurev trend või väljasurev komme, see pärast, et jällegi, kui me räägime tulevikust innovatsioonist, siis seal on nagu tohutult oluline just luua sellised koosloome keskkonnad, kus tõesti kõik arvamused, ka sellised nagu vastanduvad arvamused on hinnatud ja väärtustatud ja pigem püütakse luua seda dialoogi nende erinevate vaadete vahel selleks, et siis sealt leida üles see nii-öelda just meil see heureka või see uus nagu, et kuidas siis tegelikult oleks see kõige nagu parem viis, aga see eeldab seda võimekust, et sa lood selle avatud ruumi, kus on võimalik nagu seisukohta siit hakata ka üksteise nagu lähemale tooma, et see, kui me läheneme diskussiooni selliselt, et nagu ma ütlesin, et me oleme nagu arvamuse valmis kastis, ma seda ei muuda ja siis hakkame nagu võitlema oma arvamuste eest, et versus siis see, et ma lähenen nagu avatult, et ma tean, et ma praegu arvan sellest asjast selliselt, aga ma huviga kuulan, mida arvavad noored, mida arvavad vanad, mida arvavad maainimesed, mida arvavad linnainimesed ja siis kuidagi nagu setib välja see võibolla selline nagu taipamine, et okei, et meile tegelikult kõik on parem nii või naamoodi teha, nii et eks ta ole jah selline oskus, mida me peame siin treenima ja õppima ja me peame luuma need tingimused nende võimaluste jaoks, nii et aga ma väga loodan, et sa said väga palju positiivsed kommentaare sellele artiklile ja siin on täpselt see koht, kus noored ise saavad üksteist aidata, ehk et kui nad näevad, et neid diskrimineeritakse nende vanuse pärast, siis ise kokku hoida ja sellele vastu seista ja alati selliste asjade puhul aitab kõige väga palju see nende läbipaistus ja avatus, et sa saad selle pildile nagu laiaks tuua ja näidata, aga tegelikult see elu on meil täpselt selline nagu ta on, eks ju, et kõik, mis negatiivsed asjad, et need ei tohi kindlasti nii kuidagi tähelepanuta jätta ja vaid nendele tuleb ka julgelt vastu astuda. Ma arvan, et siin kohal ongi paslik öelda, et tuleb mõelda mõistuse piires tulevikust, olla tänulik, tunda tänutunnet selle privileegitud demokraatia eest, kirjutada, protestida, kui on vaja, ja minna valima siis ka, kui on vaja. Just. Ja. Aitäh, et olite koos meiega. Aitäh, Kadri, et sa tulid ja olid ja rääkisid samad sõnad. Ja jääme ootama, mida toob tulevik ja demokraatia tulevikus. Aitäh! Aitäh teile ka!